Asayes, azagz i iwaliwn ddrnin, timyurin d umarg, ar t-isḥiyal Muḥemmed Walkac. Imsfdɣ ɛzzanin, السلام عليكم ورحمة الله. Inna ɣ tellam, ar awen daɣ ntini merḥba, nini awen berrkat s usayes nni tekkan Radio Plus. Ɣmk imyar ɣ usayes, iɣ t inna Sidi Ṛebbi, rad aɣ daɣ yawi ɣ laqraba n ssaɛt tis snat iɣ t inna Sidi Ṛebbi, ɣass-ad, ɣmklli bedda ɣ ammas n usayes, rad ukan sul nḍfar d ammas n tteɛrif s ammas n tmizar. I wanna d ur isawln, wanna iran ad aḥ iskr tteɛrif s ammas n tmazirt-ns. Aseqsi yaḍni lli dar illan ɣ ammas n imalas-ad iga-t win useqsi. Aseqsi. Aseqsi ar ittili ɣ littihal. Asiggel. Mamnk ay ittgga usiggel ɣ ammas n darun? Mamnk ad ittgga usiggel? Aseqsi, managu ay ittili ɣ umnidad n littihal, amnidad n leɛwayed n zzman, zzwaj, littihal, imussuten, timeɣriwin, littihal. Aseqsi, zamanin ur d ɣila, zaman izrin, iseggasen zrinin, mamnk ay ittgga useqsi ɣ ammas n darun? Mayad darnɣ ilan ɣ nnig iwaliwn ddrnin. Tilifun hati tbayn dar ma imẓẓin ula ma imqqurn, 06 84 59 75 51. Mac ɣila rad ftuɣ s ammas n lmawaɛid. Lmawaɛid, iɣ tɛaqlm a imsfdɣ ɛzzanin, ar bedda ntgga taɣuri ɣila ɣ ammas n Radio Plus f kra n tɣawsiwin ad ttilint ɣ ammas n lmihrajanat. Tamzwarut tkrimat. Tkrimat n tarwa n tmazirt. Lḥemdulillah. Yaɛni, ar nẓerra ɣila di lɛadad n lmihrajanat, ar gis tili tkrim. Tkrim n imɣuren n ayt tmazirt, tkrim n lfennanin n tmazirt, tkrim n medden lli sugurnin ɣ ammas n tmazirt, willi kfanin kra. Lɛadad n lmihrajanat ɣilad, ar gis nttafa tiɣawsiwin-ad, ar skarn medden tkrim i tarwa niɣ n tmazirt. Ɣ nnig mayad, tugt n tmizar, ɣilad ar tnin nttafa, ar akkant, ɣikad nit, ar akkant luqt i lfennan n tmazirt. Ḥtta iɣ as ur kfan luqt, nttan ar asn yakka luqt. Lɛadad n lmihrajanat ɣilad, tbark Allah, ar nttafa tarwa n tmazirt a gis itthḍarn. Ɣilad nit matalan zud Idaw Smlal, illa ɣinna Ɛumar Smlal f lmitl. Sidi Bibi, illa ɣinna Iẓenẓar n Ɛebd Lhadi. Ɣ Idaw Ziki, illa gis Ɛebd Lṭif, niɣ Iziki, d wiyaḍ, d wiyaḍ, yaɛni, ur d ɣikelli s tin ikkan iḍelli, ar nttafa tarwa n tmazirt ur asn akkan lqima. Mayad rad sul sis nurri ɣ man ur yaggugn. Iriɣ ad ftuɣ s kra n lmawaɛid, ad tn nbder waxxa s tizzla. Lmawɛid izwarn lli dar illan iga-t, niɣ lmihrajan iɣur niɣ, ɣikad nit, ɣ ammas n tmaɛit. Ɣ tmaɛit aya. Tamaɛit Izdar. Rad ibedd lmusm ismgan n tmaɛit Izdar ɣ ussan 5, 6, 7, 8 ɣuct. Ussan-ad nit d-ikkan lgddam iɣ t inna Ṛebbi. Iri lmusm-ad usggwas-ad ad ibedd abdad iṣḥan, ɣ rad ḥaḍrnt mennawt trubba n ismgan. Ɣ nnig yat nnedwa lli ɣ rad sawaln medden f ammas n lɛada yaḍ nit, niɣ n ismgan, s tucca kan i lɛadad n lasatida lli ran ibedd ɣ ammas n tmaɛit izdar. Riɣ ad iniɣ mas d lɛadad n trubba rad ḥaḍrent lli ra ɣinna ihḍer. F lmitl ass n ssebt, ra ɣinna hḍren ismgan n Iḥcac Ugadir d Winidaw Umḥend n Bigra. Ass n lḥedd, ra ɣinna ilin ismgan n Wawrir n Ftas d win n Tmessiya. Ass n letnin, 7 ɣucc, ra ɣinna hḍren ismgan n Idawgaran d win n Tgmmi Bccix. Ass n ttlata, ra ɣinna hḍren ismgan n Ayt Baẓḍim, iwalan nit i tmaɛit. Mayad, iɣ t inna Sidi Ṛebbi, ra sul fell-as nsawel s tugt, s wadda akk lliɣ iga mihrajan n ismgan n Ayt Baẓḍim, iɣ ur nniɣ ismgan n tmaɛit. Ɣ Inzggan, ɣ ttarix 7, 8, 9 ɣucct ussan-a, rad ibedd mihrajan lmadina lɛatiqa li Inzggan. Ad t-igan mas mihrajan Tiswak, Tiswak Inzggan, lli rad imun d uẓawan, musiqa, d lɛadad n tɣawsiwin imussuten n tussna d lmeɛriḍ d mad anawa. Ɣ Sidi Ɛebdellah Lbucwari, rad tḥeyy ljemɛiyat Abaraz للتنشيط الرياضي والثقافي f lmsibt niɣ n uktay Tawrat lmalaki wa cceɛb. Aktay wis 70, Tawrat lmalaki wa cceɛb, lli d nit imaqalen d unmuggar n Sidi Ɛebdellah Lbucwari. Mihrajan Taẓerẓit, tawala tis snat. Iri a ɣinna iḥuc ujmak n tmazirt d uḥwac n bnat lluz Tafrawt, d ṛṛayes Ḥmad Burja, d lmumattil lkumidi Muḥemmed Buderqa ɣ umkan n Ulaḥmad n Tama, d trabbut iẓenkaḍ n Terrast. Iri, niɣ annig anebgi, ḍayf ccaraf, iga-t gma-tneɣ Ɛebdellah Lfwawdadn, ɣ mihrajan n Tẓerẓit, ɣ ammas n Sidi Ɛebdellah Lbucwari. Ɣ umnid-nnes, ɣ Sidi Bibi, rad ibedd ulmuggar n Sidi Bibi, zɣ 1, 2, 3 ɣucct, ɣ ammas n lmerkez nit n Sidi Bibi. F lmsibt-ad nit ra ɣinna ittawḥeyyal umussu, almuggar. Almuggar niɣ meqqoren, ra ibdu zɣ ass n larebɛa, ncallah. Ɣ illa uḥwac n Ayt Rxa, mejmuɛat Lbehja, ṛṛayes Lḥajj Idder, Gnawa n Sus, iẓenkaḍ n Terrast. Mayad ass n larebɛa. Amma ass n lexmis, ra ɣinna iḥuc ammas n Sidi Bibi uhuyaḍ n Ayt Mimun, mejmuɛat Lmaḥabba, Xalid Lbuɛbani, ɣ umkan ula Lḥajj Ɛrab Atiggi, d iẓenẓaren n Ɛebd Lhadi. A ur nettu nnadawat, awal, ɣ umkan nit, lli ra yili f ammas n lmedrest n lɛatiqa n Sidi Bibi. Ɣ umnid-nnes f lmsibt yaḍnin, Lɛid Lɛerc, jemɛiyat Ajyal Idaw Semlal, d ljemɛiyat Abna Idaw Semlal, d ttaɛawniyat Alili Idaw Semlal, rad bedden s umussu multaqa turat Idaw Semlal, ɣ ussan 4 ar 7 ɣucct. Amussu-yad yiwi-d kigan d twuriwin mmerksnin, s ammas n usefser, meɛriḍ, musiqa, aẓawan, tismɣurin, jawaiz, timyurin, ɛadat wa taqalid, d unwal Idaw Semlal, sahrat, ra gisn yili Muḥemmed Lmerjan, Muḥemmed Anṭam, Brahim Asli, Lɛerbi Ḥiḥi, Ɛumar Asemlal, d ammas Karim Lejwad. Ɣikkad ad gan niɣ lbernamaj Idaw Semlal, ad d-ackiɣ s ammas ɣ Wargana. Wargana, lbernamaj ad rani tizri ɣ ɣas, ɣilad nit mubacaratan ɣ ammas n Radio Plus, lli nsker d ammas n aytmatneɣ iwalan mihrajan niɣ n Argana. Ɣ umnid-nnes iɛlem-d ṛṛayes n ljamaɛa Sidi Ɛebdellah Ubelɛid, ddayra n Lexṣaṣ, lqiyada n Ayt Rxa, mas ra iɛemmer ulmuggar n Lwali Ṣaleḥ, Sidi Ɛebdellah Ubelɛid, zɣ 2 ar 4 ɣ wayyur n ɣucct. Ɣ umnid-nnes, s tuccerka n ljamaɛa n Tizi n Takuct, rad tḥeyy ljemɛiyat Cabab n Tiẓaḍ Idaw Ktir amussu tamunt Idaw Ktir, ɣ ammas 1 ɣuct, ili ɣ nnig twuriwin ya lɛadad n tekrimat, ili umussu n umarg, ɣ illa Ṣaleḥ Lbaca, lawṣaf n Sus, aḥwac n tferxin, d lmumattil Muṣṭafa Ṣṣɣir. Ɣ umnid-nnes, anaruz mihrajan lqarya, mayad as rad d-tɣli tmazirt n Ayt Menṣur zɣ 20 ar 26 ɣuct, lli d-yuckan Ayt Menṣur, ddayra n Tefrawt nit aya. Ɣ umnid-nnes, imsefliden ɛezzanin, multaqa asif n Ayt Brahim ula netta, da d-ittidu, rad d-ibedd s ḥedd umalu jamɛiyat Tizgi n Ufella, jamaɛat Walqaḍi Tarudant, mn 18 ar 19 ɣuct. Illa ɣinna Uẓuliḍ, Ɛetman Aẓuliḍ, illa ɣinna Mulay Lɣali, Mbarek Baha, Ɛetman Azeddu, ɣ mkan n ṛṛayes Lɛerbi Ḥiḥi, Ur nttu niɣ Muṣṭafa Ṣṣɣir, d ammas n trabbut Muḥemmed Lmusawi. Tqdim ra igun ultma-tneɣ tamgrut d gma-tneɣ Ljaɛfari. Ɣ umnid-ns ɣ Wamln, rad ibddu unmugga lwali Ṣaleḥ Sidi Yeḥya Uɛmel. Ɣ ammas n uzmz 17 ar 19 ɣ wayyur niɣ n ɣuct. Ur ttuɣ ad iniɣ mas d lmihrajan ɣikad nit n Tifawin n Tefrawt, ra immatti ar uktuber. Ar tuẓẓumt uktuber, iɣ t-inna Sidi Ṛebbi. Lxabar igguran, mihrajan Imnik lilhijra, lli tḥeyya ljemɛiyat muḥtaraf Ayyuz littaqafa walfenn, rad ibedd ɣ ammas n ttarix 8, 9, 10, 11 ɣ wayyur niɣ lli ɣ nella, ayyur-ad nit n ɣuct. Ɣikad ad gan lbaɛḍ lmawaɛid. Ur d kullutn. Yan lɛadad, bark Allah, ad d-ibedden, yan lɛadad lmihrajanat, yan lɛadad niɣ n imussuten, ukan mayad ar ittegga ttɛrif s tmazirt. Ar ittegga ttanmiya beɛd ikkin dɣ ammas lbeɛḍ n tmizar. Ar ittegga yat tɣawsa lli s tefraḥen ayt tmazirt s wadda akk timizar ɣ illa llan gis inebgiwen, llan gis ḍḍyaf, lmuhajirin, illa gis inmudda. Mayad ar ittfulki bahra ɣ ammas n tmizar-ad lli d-ittbeddadn ar tḥeyyan niɣ lmihrajanat. Ukan hati lmihrajan iga ismun-t ɣir imi. Ɣir imi ay ismun lmihrajan. Illa ma mu ittṣdaq lxiran, illa ma mu ur ittṣdaq. Illa ma sis iɛemmer nit iṣdeq-as, illa ma sis ur iɛemmer nit iṣdeq-as. Illa lmihrajan lli dar illa, ɣikelli s a nttini, lmuayyidin ggutn. Illa lmihrajan lli dar illa lmuɛariḍin ggutn. Ɣmkad a tga lweqt a aytmatneɣ. Merḥba bikum. Ukan hati ɣmkelli s nniɣ tilifun ɣ iga 06 84 59 75 51. I wanna rad aɣ-d-isawel f tmazirt-nnes, niɣ d wanna rad aɣ-d-isawel f lɛwayed lli ttihal. Aseqsi. Ma tennit ay amseflid? Nɛam, ur ak-sfeldeɣ. Sawel za. Ɣikelli s nniɣ ar teqqleɣ s ammas imsefliden iɛezzanin, illa ma rad d-isawel f tmazirt-nnes, willi d ad ur sawelnin. Illa ma rad aɣ-isawel f ammas n useqsi. Acku iɣ a nsawal f ammas n lɛwayed n teslit, niɣ d tameɣra. Hati, ur d azmz ad f nsawal, a nsawal f izmaz, izmaz lli zrinin. Ukan tella darnɣ yat tɣawsa, ar sis tizwir tmeɣra, a s igan d ammas n useqsi. Asiggel, lxeṭba. Lxeṭba, niɣ d asiggel, niɣ d aseqsi, rubbama rad dars ilin ismawen yaḍni. Wad ar ittegga ɣir lliqa lmubacir, yeɛni lliqa lmubacir lli ittilin iẓḍar ayt dars n yesli d wayt dars n teslit. Ar msaqsan, ar siggiln. Iqder ad mmaqqarn ɣ tgemmi. Iqder ad mmaqqarn ɣ ssuq. Ibbwas yesli d ibbwas n teslit. Ar ttiniɣ lɛwayed zrinin, ur d ɣila. Nniɣ ssuq. Ad nmaqqar ɣ ssuq, neɣ ad nmaqqar ɣ rrḥbt, neɣ ad nmaqqar ɣ ammas n lmuggar, neɣ ad nmaqqar ɣ ammas n tmezgida, neɣ d ɣikka. Iẓḍar argaz, ibbwas yesli d ibbwas n teslit. Neɣ d lɛaila-nsen, ḥuru taf bbwas neɣ d bas, lɛaila-nsen, xali-s, ɛemmi-s, ayt dars, ad jarren. D ammas n ayt dars neɣ n teslit. Ur iga labda tigemmi. Wad ar ittegga ɣir aseqsi. Ar ittacka urgaz, السلام عليكم ورحمة الله، d ammas, dar ibbwas n teslit, labas, bixir. Haka mital. Ṣṣbeḥ Ṛebbi, kulci labas, haka ḥedd kullu msuckan. Sun atay, neɣ d gawn ḥwatay, ḥ ssuq bdaraja lula. Awa, على سنة الله ورسوله. Nra darun illitun kada kada. Iwitneɣ kada kada. Ɣ uzmz-ad nit iɣ t-inna Sidi Ṛebbi, ma tennam, is ad nn nacki, neɣ d uhu. Zeɛma, ad nn nacki, ad nsiggel. Neɣ d uhu. Neɣ d Ṛebbi, ma tennam. Ɣakudan, atad li laxbar ar tizwiren. Lkawalis. Ar d-ittawin laxbar. Ɛam. Ssnen medden matalan bi annahu flan hati rad d-ittaɛer dar ayt flan. Uggar akk n ɛam, acku tameɣra ar as-tḥeyyan medden ɛam d uggar. Bkri ssnn mddn bi annahu flana ra stt-yawi flan, niɣ d flan ra yawi illi-s n ayt flan. Ukan xtad ar tgga ɣir ṣilat waṣl, awwal muwajaha i iḍulan. Almuqar izwarn i iḍulan. Ar ittili, ar dis ittmuna useqsi. Zeɛma ad nseqsa. Ɣiklli s nniɣ ɣilad, mmaqarn ssuq, timzgida, rrḥbt, almuggar, tasukt. Ar nkka mmaqarn. Ukan mmaqarn, السلام عليكم ورحمة الله. Hama kda, hama kda, hama kda. Ṣafi, ra sin ackatn. Sin ackatn i Ṛebbi. Xtad lɛada yad ur tlla ɣir x yat tmazirt. Smun kullu timizar. Kullu timizar smun-tnt ɣ llan Imaziɣn. Aseqsi labudda. Ukan ad lliɣ tameɣra, ar as-tḥiyyaln mddn bkri. Ad ẓrɣ yan usɛdaw ur imil, ur imil, ad ẓrɣ ma f rad aɣ isawel, as iniɣ السلام عليكم. ألو، السلام عليكم. السلام ورحمة الله, gma labas? Si Muḥemmed. نعم أ سيدي، مرحبا. Illa dak Lheddar Muḥemmed Ḥamad, lmdint n Jdida. Muḥemmed zɣ Idar Jdida, merḥba. Manik ad gid a ssi Lheddar Muḥemmed? والله إلا بخير، الحمد لله. Ak iṣṣabḥ Ṛebbi a ssi Lheddar Muḥemmed, mak ad tga Jdida? Jdida tberred, tfulki, الحمد لله. بارك الله، شكرا. Zud ukan Agadir irwas ayann, yak? Zud Agadir. نعم، نعم. Si Muḥemmed, ar sawalɣ f wammas n asiggel, niɣ d aseqsi, ma d as-ttinim kunni, bkri ur d ɣila. نعم. Ar as-nttini asiggel. Asiggel. Manik a ittegga usiggel ad, manik a ittegga? Wa asiggel illa ɛla ḥsab lwalidayn. Iyyih, iyyih. Illa ɣila irgazen ar ttmiggirn ɣ ssuq, ar ttnzakirn. Ar ttkuyyusn, ar ttjemmaɛn f mayan, inna ma f ttjemmaɛn, إن شاء الله. Zeɛma, ɣiklli s ttinin s lɛarabiya, للحديث بقية. للحديث بقية. Ma f ttjemmaɛn, ilmma ɣ akudan ar dars tackan sgm, ar as-ttinin hati ra nacki ḥna ɣ d manik as ttinin. Ya, ar as-ttinin hati ra dars acki. إن شاء الله, imensi ḥdan, iɣ t-inna Ṛebbi, ṣafi, nacki ma f ttnfaham, iɣ t-inna Ṛebbi. Ssuq, yeɛni, ar as-ttinin ass kada, الساعة الفلانية. إن شاء الله، ولا ضيق، إن شاء الله، dars nacki إن شاء الله. Ar as-ttinin waxxa, إن شاء الله. Ar as-ttinin bwas isli, yak? Ya, bwas isli, ar as-ttinin merḥba. بارك الله. Merḥba. نعم. إذن ɣikad kunna ar as-ttinin asiggel, maci aseqsi, maci kra wawal yaḍn, yak? Ɣilad, ukan ihdar, iḥa s iɣra, ar das ittacka, cini, fihim, dakren. Inna-t awd, inna-t awd, la ad ḍrḥ asmitu. Tafruxt. Ad ḍrḥ tafruxt. Iyyih. Tafruxt. Iyyih. Istra. Iyyih. Uskun inna-t awal ur igi winu. Iga win tfruxt. Iga win tfruxt. Uskun iga win tfruxt. Ya, ukan kud anna ar ittini imas n tfruxt, iẓra tafruxt ma yucka, ma yucka. Iyyih, iyyih. Istra ssiyid neɣ d uhu. نعم. Iyyih. Iwis n flan, iwis n flan. Iyyih, iyyih. Ar teddu mas dar tfruxt, ar ttini ha ssiyid tucka, da manik, manik, tucka dak min siggel على سنة الله ورسوله. مزيان. Ar as-ttini waxxa. Inna tskram kunni. Ṣafi, ar as-ttini anna wali fulki. صافي، نعم. Ar t-ittini urgaz, نعم. Ar t-ittini urgaz iɣulni das uckan. Bwas isli. Tafruxt, ya. Iqder a ig bwas, iqder a ig lfamilas, iqder a ig kra. Lmuhim kra, ad nṣṣuf kra. Kra, ya, ya, ya. Ṣafi, ɣikad ad iga usiggel, ilmma ar kkitn lmiɛad i tmeɣra ḥaqqan, yak? Niɣ d manik? Rubbama ifta gmatnɣ, ur imil, ur imil. Ad daɣ yals tikkelt yaḍni gmatnɣ Si Muḥemmed Jdida, ur nessin ḥtta man tamazirt, aɣ illa gmatnɣ Muḥemmed zɣ Idar Jdida. Ad iniɣ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، Si Muḥemmed Timtiwi. Merḥba gmatnɣ Si Ɛebdullah Abu Ṭṭayeb, merḥba. الله يبارك فيك، Si Muḥemmed, ar k-ntckar, ntckar anaẓur. شكرا. La, rubbama ar tsflidt ḥ rradyu. Nekki mubacaratan ɣila, ak iṣṣabḥ Ṛebbi. Ar saqsaɣ ḥ wammas usiggel. Managu tsiggilm kunni a Si Ɛebdullah Abu Ṭṭayeb? Asiggel? Iyyih, asiggel. Aw asiggel kra igattan, d lweqt ntwala kaynni managu f bahra siggiln middn. Iyyih, iyyih. Ssaɛt-nna kullu mgren middn, tamegra iḥla tmegra. Aywa. Ad mgren, srutn, asin. Ad ukan mgren, middn, ad mgren ssaɛt-nni n lmadina, ar siggiln, wala ra isiggil, asiggel, ukan ad zisren middn, ad kullu sin. Iyyih. Skcmn kullu lɛawltan, skcmn kullu lxiran. Iyyih. Lhun ilmma tmeɣriwin. Naɛam. La, ɣir asiggel ad managu ittili, manik a ittegga ɣ Darun, matalan asiggel, ma tgis tɛaqelt ki. Win bkir ad ak ttiniɣ nekki, maci ɣila. Ɣila ɣer tilifun. Nekki ɣilad ɛaqleɣ a Si Muḥemmed asiggel. Iyyah. Asiggel a sidi, ar fettun lwalidayn. Iyyah. Lwalidayn ar fettun dari d bab n tefruxt. Ar nttluḥen awal. Ar k-ixellu ḥnawal, aywa, kada, kada, ar k-ḥasnan a weddi waxxa. Ma d as-ttinim ar nttluḥen awal, niɣ d ma d as-ttinim kunni? Ih, ɣilad ar fettun, ɣilad ar fettun s ammas n dar medden, wi d ar tefruxt, ar fettun lwalidayn. Hati illa ma d as-ittinin aseqsi, ɣilad kiyitni, illa ma s asiggel, ɣilad kiyitni d ar nttluḥen awal, yak? Ar nttluḥen awal. Ih, ih, ar nttluḥen awal. Ɣik ad as-nttini nekkni, ukan ɣilad ar nukan luḥen awal. Iyyeh. Ar ifettu ibba s yisli, d immi s yisli. Hakkak. Iḥur llan ntnin ar ifettu ma fell-as itnewwab, yak? Ih, s dar medden, ukan ar as-nttini a weddi, ma s-d-necka kada, kada, ɛla Rebbi, ma d awen-igan lxaṭer. Naɛam. Ukan iḥasnen, ma acku ar tseqsan tafruxt zwar. Hakkak, iyyeh. Ar ttinin i tefruxt, acku d medden, ha ma yellan, ha ma yellan, ha kada, kada, ma ɣam iḍhren. Naɛam. Ukan tafruxt yettwafeq. Ar ttinin i medden, berrkat acka, ddawa, in ca Allah, di tafruxt tettwafeq. Ṣafi. Ɣikk ad nra. Naɛam. Iḥasnen tafruxt, ar nciwir, ḥna kada, ar ttinin a weddi, ar nsiwir, Naɛam, cukran, cukran. Naɛam, a Ssi Ɛebdullah. Ɣik ad nra a Si Muḥemmed. Iqqad daɣ nck ad niwi dark lfayt a gma-tneɣ Ssi Ɛebdullah Abu Ṭṭyib. Kiyyi ula gma-tneɣ Muḥemmed ɣ ammas n Jdida, tanemmirt-nnun. Ukan ɣaylli nugz ɣ aytma-tneɣ dar gma-tneɣ Muḥemmed ɣ Jdida wala Ɛebdullah Abu Ṭṭyib. Medden ar saqsan tafruxt. Acku illa ma k-ittinin bekri bezzez, ur iga bezzez. Ar ttackan medden, ar saqsan. Walakin argaz ma ittini? Argaz ar ittini i yibbwas n tesrit, ɛla Rebbi, ad cawreɣ d ayt tgemmi. Mucawara. Idan, ɣid ttyir neɣ d lqarar ur ittegga ferdi, ar ittegga jamaɛi. Ar daḥ ittemciwir urgaz d ammas n temɣart-nnes. Niɣ d ar ttemciwir d ammas n tefruxt, madam iḍhren aylli. Hati, ran-kem ayt flan. Tuget ma ittinin ran-kem ayt flan. Niɣ d ira-kem flan, ɣ ammas n dar ayt flan. Madam iḍhren. Idan listicara. Listicara ar tili. Medden ar stacaren illi-tsen. Is trit aylli niɣ d ur trit. Ɣemkad, hati ɣilad nsfeld ḥda s imsflidna, rubbama rad ẓreɣ amsflid yaḍnin ixd illa ula netta, ad nẓer mamnk ad iga useqsi-ad. Acku illa ma ittinin aseqsi, illa ma ittinin ar ntluḥen awal, illa ma ittinin asiggel. Walaw annahu ɣikelli s nttini ɣ ammas n tmizar-ad-nneɣ nekkni. Hati medden ar d-ittawin laxbar i tmeɣra ɛam, aseggas. Ssen bi annahu flan ra ittahal dar ayt flan. Mayad ar ittili ɣir ḥ lkawalis. Ukan lliqaat lmubacira ma nagud tilin, kud nna yebda useqsi. Kud nna ra nluḥen medden awal, niɣ d kud nna yella useqsi, niɣ d kud nna ra nsiggel, ɛad ar tegga mas'ala, ar tegga resmiya. Ar tegga ṣafi, hati resmiya fiɛlan, flan hati ra ittahal dar flana. Hada fi ḥalat iḥ ten-qeblen, niɣ ten ur qeblen, ur ittili walu. Ibɣa ma yaḥ ɣir ma d-ttawin. Ur ta nseqsa aytma-tneɣ ma d-ttawin, acku mayad ra fell-as nawi kullu ayyur-ad, niɣ n ɣuct, in ca Allah, kullu mayad a fell-as njemmeɛ. Ma d-ttawin. Illa ma ittawin ɣir sskeṛ. Waxxa dars labas, waxxa ifa Rebbi lxir d kulci. Yebda imikki kan, illa ma ittawin sskeṛ. U lxir-a yaḍnin, ɣikelli s nttini dukan, uhu. Wan ar kud nna illa lqubul. Lbeɛḍ n tmizar. Lbeɛḍ n tmizar kud nna qeblen, ɛad ɣakud nra ma dark illa tin tawit. Imma iḥ ra k tseqsat, iɣ ran k tluḥt awal, ar ttawin tuget ma d-ittawin ɣir imikk n sskeṛ, ɣir imikk n lḥalawa, tamment, yaɛni tamimt, sskeṛ. Iɣ ten ur qeblen, matalan, ar asen-d-ssurrin sskeṛ. Ar d-ssurrin sskeṛ. Laɣlabiya n tmizar ar siggiln ɣemk ar ntluḥen awal, neɣ d aseqsi, s ammas n sskeṛ. Sskeṛ ay ittili. Iḥ ten ur qeblen hati ar asen-d-ssurrin sskeṛ. Iḥ ten qeblen hati ar itebɣa ma sskeṛ. D tuget ɣemkad nit ḥ ammas n bekri. Yan ur ittawm kan akked irar bnadem. Acku ɣikelli s nttini, hati ɛam d uggar. Ɛam d uggar. Ay, aseggas d uggar. Ad ukan ttemciwiren medden, ar ukan tḥeyyalen, ar ukan ssujaden i tmeɣra. Idan ssen marin. Ɣir ukan lbrutukulat n tmeɣra labedda nsen. Labedda useqsi, labedda usiggel, labedda ɣayd n tɣawsiwin. Ili darnɣ Yat lɛada ḥ ammas ḥ darnɣ ḥ lmnṭaqa, ḥ dar imaziɣn. Matalan kud nna tsunfa tmɣart s ammas n tfruxt, mad as ttinin? Iɣ tt ran matalan, iɣ ran ad tnasbn d ammas n kra n lɛaila. Iɣ ran ad tnasbn d kra n lɛaila, mad as ttinin? Ar as ttinin xtta rad tg tamɣart n flan. Yallah d ilul. Ar as ittini ɛmmi-s, niɣ ar as ittini bba-s, niɣ d kra lɛaila-s, niɣ d tamɣart n mmi-s, niɣ d jda-s, ar as ittini labas bɛda kint, had tamɣart n flan. Tamɣart n flan. Iɣ ran ad tnasbn d kra. Iɣ ran ad tnasbn d ammas n kra, niɣ d iɣ tn luṣṣan, luṣiṭ. Had afrux illa darnɣ, awa tamɣart rad tsunfu, awa iɣ tsunfit s ammas n tfruxt, hadi Ṛebbi, hadi ay ur tflt. Ar akkan mddn lmiɛad zɣ mẓẓi. Ar itbqa ma ɣir 20 ɛam deg war ɣikllitn. Ur ittumkan ad ɣdrn mddn ɣ ammas n tjmmaɛt. Awal ibbi 100, ur ɣin illa ɣikad ula ɣika. Tfit lwaɛd bi annahu illik, illim ar as ttawin ayt flan, yiwi-tt ssn lli mmu issn flan, ṣafi. Mẓẓin ukan sul ddrrit. 20 ɛam. Ttun mddn ma ittu. Walakin kud nna ittaw ktab lxiran, kud nna ilkm wass lxiran, ar siggiln mddn dar, ur tn-id sul rarn. Ɣikad ad riɣ, rubbama, ɣikad ad riɣ fell-as jmɛɣ ḥ ammas n dar imsfid ɛzzanin. Ɣiklli s a nttini, aseqsi, niɣ d asiggl, niɣ d mad as kullu ttinin. Mac للحديث بقية. Ɣiklli s a ittini bba s isli, ma f a ntmciwir. Zeɛma ma f a ntmciwir. Iḥ as inna bba s teslit, ma f a ntmciwir. Iftu igellin ad iseqsa tamɣart-nnes, iseqsa illi-s, illi mad am iḍharen, hati trit kada, hati yat lmɛezza. Tlla ɣ ammas umnid-ad ḥ dar imaziɣn. Tlla darsn bzzaf yat lmɛezza, illi-tsn, isti-tsn. May, hati, iḥ tnna tfruxt uhu, idrus ma ɣ ntafat ɣaylli nbzzez. Idrus, idrus ma ɣ ntafat ɣaylli nbzzez. S wadda akk, iḥ d iwa Ṛebbi lɛailat ur d msuckant. Yaɛni lɛaila yat tmẓẓi, lli dar tfruxt, lɛaila n ɣ tmqqar. Ɣakud nna itgga bzzez. Waxxa ur dar tfruxt, ar tt-ittawin s bzzez. Ilint ladilla. Yaɛni illa lli tt-ihaln bzzez, walakin idrus. Idrus. Ma naggu ɣiklli s a nttini, matalan lɛaila labas darsn. U isli, labas darsn. Darsn igran, darsn imndi, darsn kada. Lɛaila n teslit, uhu. Ur darsn kullu ɣ-nckal lli llan dar ɣwin. Ɛla qedd lḥal. Walakin tlla ttrbit. Illa ɣiklli s a nttini, illa ttrbit, illa matalan, tlla ttrbit, ili gan ayt laṣl mliḥ. Ɣakudan, kud nna darsn siggiln ɣwid, ar asn akkan s bzzez. Yaɛni, iḥ akk ur ran ad skcmn lɛailat yaḍnin, amɣar, lqayed. Amɣar d ammas n aɛyan n tmazirt, ɣakudan ar tftu tfruxt s bzzez. Imsfid ɛzzanin, mayad ra sul fell-as njmɛa ɣ uzekka, iɣ t inna Sidi Ṛebbi. Ɣilad ra nftu s iwaliwn ddrnin. Ad d-ackiɣ ɣir s iwaliwn ddrnin d imsfid ɛzzanin, iniɣ umzwaru merḥba. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله, a gma-tneɣ Si Jaɛfar Ṣṣwiri, merḥba. Ak-iḥfeḍ Ṛebbi, a Si Muḥemmed. Merḥba, bismillah. Mad nnan willi zrinin? Nnan iqburen, nnan willi zrinin. Naɛam. Urrih, urrih, ilaɛma s yir uxellih. Mlas, mlas. Mlas, mlas, yak? Mlas, mlas, ix yugi txxat-as. Tajit. Manik iga s lɛarabiya, manik s tnnit? Urrih, urrih, ilaɛma s yir uxellih. Urrih, urrih, ilaɛma s yir uxellih. Naɛam. Ṣafi, tfelt. Nɛam, s lamaziɣiya ar ttinin mlas mlas ix yugi dxxat-as. Nɛam, aywa zayd. Ya Si Muḥemmed, ini daɣ willi zrinin. Nɛam. اللي تاكل معاه في الميدة وما تاخذ معاه فايدة، وما تاخذ معاه فايدة، رفاكتو غير زايدة. Ɣir zayda. Hakkak, ih. Wala تشد الميدة، ياك. وجيتي تحكي النصيحة كان فايت. Ayyih. أنت منتمي صغار. Zayda. Ziyada. Tga ɣir ziyada. Aywa zayd. Nɛam. Ini daɣ willi zrinin. Nɛam. Lbiɛ izwarn, zzenz ayda-nk. Ayyih. Ixs izwarn, ḍuf ayda-nk. Ayyih. Anẓar izwarn, krez ayda-nk. Krez ayda-nk, nɛam. Cukran, tanemmirt a gma-tneɣ Ssi Jaɛfar. Yallah, tanemmirt a gma-tneɣ. I tikkelt yaḍnin. Amseflid yaḍnin, as-iniɣ ssalamu ɛalaykum. عليكم السلام ورحمة الله. Merḥba, ma did-neɣ illan? Illa dik Thami Lḥusin ɣ Xuṣṣiya. Merḥba Ssi Lḥusin, ntehama-k ṣṣbeḥ Ṛebbi, bismillah. Iya, Si Muḥemmed. Tenna-yas temɣart, ad ur tasit aɛebbuḍ imeqqurn, ad ur tebbit tifilit-inu. Ad ur tasit aɛebbuḍ imeqqurn, ad ur tebbit tifilit-inu. Tenna-tt temɣart i urgaz-nnes ḥaqqan, yak? Uhu, ya temɣart inna-k terẓem tifilit, tjart, tifilit tameɣra. Terẓem tifilit? Terẓem tamestit. Terḍelt. Yeɛni, iyyih. Awal inna-k cettan, tsawel xtan lmut, gat tifilit, snat, ad ur tasit aɛebbuḍ meqqurn, ad ur tebbit tifilit-inu. Bac kullu ssen medden is dars tumẓ tifilit. Kullu ssen medden is dars tumẓ tifilit, tenna-yas bahra ur tasit aɛebbuḍ meqqurn, yak? Iyyih, a weddi a Si Muḥemmed. Aywa, zayd, ak iṣṣbeḥ Ṛebbi, awal wis sin. Inna wuccen i baba-s: Rmiɣ a baba. Inna-yas wuccen: Ɣad ad ran wid lli k-iṭṭayn. Ɣẓan-as, fiɛlan. Aywa, wis. Ar t-iṭṭay uzekka, inna-yas: Rmiɣ a baba, inna-yas: Ɣad ad ran wid lli k-iṭṭayn. Ayyih, ayyih. Inna-yas: Iqqad aɛebbu a yejja. Iqqad aɛebbu? A yejja. Ma t-innan? Inna-k yan ikkatten dars, ɣad uzrin illa dars yan wagmar, ithella gis. Zeɛma inna-k is d agmar, inna-s iga argaz. Ayyih. Ad t-itsudu, inna-k is ad kullu ttemrid midden. Ayyih. Dur lweqt, laḥma icta wagmar lli, inna-k temɣart-as tuɣ ad tezzenz. Tenna-yas uhu ad ur tezzenz. Inna-yas iqqad aɛebbu a yejja. Cukran, ak iṣṣbeḥ Ṛebbi a gma-tneɣ Lḥusin Thami, tanemmirt. Nit ɣ Iwaliwen ddrnin yan s iwaqqayn. Yan s iwaqqayn, d asawal, ɣikelli s a nttini f mani yattuyn. Iḥurni ɣ ssiyasa, tikerkas, tasertit. Iwaliwen ad gan win lmerḥum Ssi Ɛumar Lyeɛqubi. Zɣ tafingult aya. Ilul ɣ 1920, immet ɣ 1988. Ma inna? Inna-yas ira Marikan. Ira. Bɣa. Ira Marikan ay ibenna ɣ wayyur. Ira Marikan ay ibenna ɣ wayyur. Rrus ira tafukt ix igenwan. Rrus ira tafukt ix igenwan. Ɣaman d imuselmen, mmaɣen ɣ iggi wakal, mmaɣen ɣ wakal. Ɣaman d imuselmen, mmaɣen ɣ wakal. Kullu lḥasada ka d tnakk isdullan. Kelma, yeɛni, ɣikelli s a nttini awal, awal ɣwad ad igan, yeɛni, awal multazim. Ira Marikan ay ibenna ɣ wayyur, Rrus ira tafukt ix igenwan, ɣaman d imuselmen, mmaɣen ɣ wakal. Kullu lḥasada, inna-yas kullu lḥasada ka d tnakk isdullan. Kullu lḥasada ka d tnakk isdullan. Yan uneḍḍam yaḍni iga-t gma-tneɣ Ɛebdellah Buzid. Iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmt, immut ɣ 1990, aɣ immut. Iwala ḥetta netta i tfingult. Ɛebdellah Buzid. Yeɛni, ɛabqari. Ɛabqari ɣ ammas n, haram ɣ ammas n tneḍḍamt. Inna-yas: Sellk a Ṛebbi ddunit mani rant. Sellk a Ṛebbi ddunit mani rant. Lmeskin icca gisent takurayt. Lmeskin icca gisent takurayt. Ittu-tt s uṣellab. Ur ufin lxaṭer. Yan ifel wafud. Ifel-t lmal-ns. Ur ar aggiwent a ddunit yaf lxaṭer. Yan ifel wafud, ifel-t lmal-ns. Ur aggiwent a ddunit yaf lxaṭer. Yaɛni, ɣwad iga win Ɛebdellah Buzid ḥetta netta, iga ɣ ammas niɣ n ccuɛara meqqurnin lli dar tella lkelma, dars lmeɛna, darsen, yaɛni, ɣikan Sidi Ɛumar Lyeɛqubi, d wiyaḍ, d wiyaḍ, d wiyaḍ, d wiyaḍ, d wiyaḍ yaḍnin. Zud nit gma-tneɣ Buḥezmay, t-iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmet. Tkert-ini Buḥezmay Lmutanabbi. Acku kullu ma d-ittini ɣ kudan, ffaɣen gis medden ɣila. Inna-yas Buḥezmay ɣ yan wawal, acku Buḥezmay ilul ɣ 1885. 1885. Immut, ad t-iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmet, ɣ 1995. Awluẓ am wi iwalan, nnawaḥi n Umluẓ. Inna-yas ɣ yan wawal lemɛict. Inna-yas lemɛict ad st-igan d iɣ ncca tamment. Lemɛict ad st-igan d iɣ ncca tamment. Ula tiglay d wudi, ula sul afullus. Lemɛict ad st-igan d iɣ ncca tamment, ula tiglay d wudi, ula sul afullus. Imma taxsayt, taga-tt n Ṛebbi nit a yan. Imma taxsayt, taga-tt n Ṛebbi nit a yan. Inna-t Buḥezmay, ad t-iwala Ṛebbi s ṛṛeḥmet. Ackiɣ-d s umnid yaḍnin, nit ɣ ammas n nnḍma d iqburen. Rad ftuɣ s dar Ayt Bni Yiɣil. Lliɣ d-iwin tifiyi, gnnin tifiyi ɣ ammas n ṭṭajin. Iggallas n ssi Jameɛ, t-irḥem Ṛebbi, Jameɛ Bni Yiɣil, i tarwa-ns. Inna-yas: a wanna ur inḍmen, a wanna d ur innan kra n lbayt ciɛri f ammas n tfiyi ad, ur tekka, ur tezray taqayt-ns. Alliɣ inwa ṭṭajin, sersen-t-id. Ma yezwaren isawel? Tamɣart-ns. Tenna-yas: hay, tenna-yas, hay usiɣ. Hay usiɣ xtad ar tanna ɣ-iṣaḥan. Hay usiɣ xtad ar tanna ɣ-iṣaḥan. La, netta argaz-a, Jameɛ Bni Yiɣil, inna-t. Inna-yas: hay usiɣ xtad ar tanna ɣ-iṣaḥan, yaɛni yusi taweṭṭaḍt ifulkin. Ɣikelli s a nettini. Tenna-yas temɣart-ns: hay ɣ dar uzreg, ay ax ur ittu wawal. Acku netta ar icetta, sersen-d ṭṭajin, yasi talli iṣḥan, inna-yas: hay usiɣ xtad ar tanna ɣ-iṣaḥan, bayt ciɛri mawzun. Tenna-yas temɣart-ns: hay ḥdar uzreg, ay ax ur ittu wawal. Ḥtta nettat mawzuna. Ma z inna yiwis? Inna-yas yiwis: nekki iqadd-iyi waḍu-ns iɣ t ur ufiɣ. Icekka ɣ ugayyu-ns is iṣḥa wawal-ns iɣ d ur iṣḥa. Inna-yas: nekki iqadd-iyi waḍu-ns iɣ t ur ufiɣ, maca iṣḥa. Amma yelli-s ma s-tenna? Tenna-yas: tifiya tga zund ljent, kiwan ira-tent. Tifiya tga zund ljent, kiwan ira-tent. Ya urgaz yaḍnin, ya uneḍḍam yaḍnin, ḥ lɛabaqira n ineḍḍamen imaziɣen ɣ Sus. Taṭaya, tagemmut. Lḥsen Buzennir. Iḥet-nni-d Lḥsen Buzennir. Mla helli nufa lkutub n ɣwi. Mla helli nufa lkutub n ineḍḍamen ad kull. Ayt tmazirt ad skren lkutub. Ma naqra d ma d aqran medden ɣ lmaɛahid, d ammas ljamiɛat. Hati ɣaylli d-fell ɣwi, hati. Wahli, wahli, bark Allah, nenḍem. Inna-yas Lḥsen Buzennir. Ar isawal f ammas n ṭṭaleb, niɣ d lɛalim. Inna-yas: ar ukan ttuham itin lɛalim. Ar ukan ttuham itin lɛalim. Imikk uɣanim a ɣ isker tawellut-ns. Medden ar kerzen s iwella d lebhayem ila axirih. Walakin lɛalim netta imikk, inna-yas, uɣanim a ɣ isker tawellut-ns, zeɛma ssilu, lqalam. Inna-yas: ar ukan ttuham itin lɛalim. Imikk uɣanim a ɣ isker tawellut-ns, yan wass a xa ikrez isrut-as in alim. Amma Iḥbirru ma s as inna? Iḥbirru immut ɣir 1996, tanta iwala i ulluẓ. Inna-yas iffuɣ lehna, iffuɣ lehna. Inna ɣa imun s lmtlam. Wanna gis isiggiln iwi-t n wasif. Rubbama illa didi kra umsflid, as iniɣ السلام عليكم. Si Muḥemmed, ak iɛawen Ṛebbi. Merḥba gma-tneɣ Ssidan, merḥba, labas? Labas, lḥemdullah Ṛebbi, neckur-ak a Si Muḥemmed. Ak isserbeḥ Ṛebbi, yak beɛda tamazirt tga bixir u ɛla xir. Lḥemdullah, immus ukan daɣ imik n terɣi yumayen, walakin lḥemdullah Ṛebbi. Lḥemdullah, mezyan. Awa, bismillah, ma d-nnan willi zrinin? Nna-k yuf ya iccan alili, yanf ittawd isens. Yuf mi? Yuf ya iccan alili, yanf ittawd isens. Ya iksan. Ya iccan. Ya iccan. Yuf ya iccan alili, yanf ittawd isens. Hakak, yuf ya iccan alili, yanf ittawd isens. Ɣẓan. Aywa. Aywa. Inna yuf uɣrum d waḍil ccwan n tanakmut. Yuf uɣrum? D waḍil ccwan n tanakmut. Ccwan mani? N tanakmut. Ccwan n tanakmut. Hakka. Nẓeyyar, iẓeyyar ccwa, iḥsed ma ta yettuqqa s ssuq. Hakka, hakka, ṣṣeḥ. Aywa, zayd. Wa, wis kraḍ, zedɣ dark a Si Muḥemmed ar ddaɣ, ncallah. Ṣafi, ɣikan a gis illan. Cukran a gma-tneɣ Sidar, tanemmirt. Inna-yas iɣ kkisen tamart i wadjar-nnek, tg tnamanit-nnek. Inna-yas yuf iɣ nnan flan ayan, iɣ nnan flan kayan. Wacku flan kayan, zeɛma ti nnan deg-s lḥal, ur ak-iga walu, flan kayan. Yuf iɣ nnan flan ayan, iɣ nnan flan kayan. Inna-yas illa ma igan ikkuẓ ar semmus ar mraw. Illa ma ur igin ad akk ḥaḍren i watay. Inna-yas alli iɛawn walli f iga sslam inu tamment. Imma yan f iga tuga ulili ma t-nriɣ. Inna-yas nnan willi zrinin amud idrusen, tawlkt a ɣa ittili. Ya umseflid yaḍn, as iniɣ السلام عليكم, iɣ s ur didi illa. السلام ورحمة الله، Si Muḥemmed, manzan, bixir? Lḥemdulillah, gma-tneɣ Lbacir g Isaffen, merḥba. Allah ibarek fik a sidi, nnan imezwura, nnan willi zrinin. Ayyih. Imi nsa-d izzur, yani seg-s neḥkem, ɛad s ufus unaḍar. Ayyih. Nnan-ak imi nsa-d izzur, yani seg-s neḥkem, ɛad s ufus unaḍar. Nɛam. Ayyih. Nnan imezwura, nnan willi zrinin. Yan ur iḥkem x imi nns am mi ttrwalen midden ntta d wasif. Nɛam. Nnan-ak yan ur iḥkem x imi nns am mi ttrwalen midden ntta d wasif. Nɛam. Nnan imezwura, nnan willi zrinin, kra kursen ifassen d iḍuḍan, wiyaḍ ad t-irẓmen. Kra ikursi imi d iles lli gis icqqa ad rẓmen. Dik lḥal, cukran. Ya, nnan-ak kra kursen ifassen d iḍuḍan, wiyaḍ ad t-irẓmen. Kra ikursi imi d iles lli gis icqqa ad rẓmen, neqqar-asen tiwit lɛalim. Allah yerḥem lwalidin. Yalla, ak isserbeḥ Rebbi a gma-tneɣ Si Lbacir g Isaffen, zɣid ar Ddar Lbiḍa. Inna-yas iɣ ukan tlkem taẓit anwal, a sul ur tirit lhemm a imun. Inna-yas tanna izrin f bab n lɛaql yara-tent, ay issan man azemz ittcaṭar i tiyaḍ. Tizwa adday isawal. Inna-yas ffuɣ darun, tgd ɣmklli trit. Inna-yas ur tuzzal ma ḥedd irɣa. Ukan ḥaqqan a imsflidn iɛzzanin, rad d-ackiɣ s uneqqiḍ igguran. Ix ar daɣ nmni ar tazwit, iɣ t-inna Ṛebbi, ɣ ammas usenfu. Ɣilad, ɣ ṛṛadyu ɣikad nit ra negguru s ammas n imikk umarg ifejjijn iɣ t-inna Sidi Ṛebbi. Ɣikelli s-nniɣ, tazwit ɣ usenfu ɣ 9 iɣ t-inna Sidi Ṛebbi, a ken-iṣṣebḥ Ṛebbi, tanemmirt nnun. Ssalam ɛlikum.